Shino shisitsa shekhabili munengekha yefe ye kamakhuwa kesha lelo nilosela khubakanila balayi babelindiye khu TV East sawa tsino. Kamakhuwa ukhwama ibulafu elinambo niko kekulawo shisitsa shekhabili babandu 41 babele bakhuchenda ukhwa mwinambo lye Tunisia khutya mwinambo lye Italy nibo bafilile mumetsi Atlantic lufanyuma lwe lyato khukhwisikha. Ekhubone bikali nga imbera nibeye ibweneyo. Bukosi bwe khumetsi bulekhele babandu 41 nga bafiye ni babandi bane baonelewo lufanyuma lwe lyato ukhwisikha khukunyatsa Atlantic nga abandu bakhakao khubukha ukhwa mwinambo lye Tunisia ukhwingira Italy. Babaonelewo bane babolele bana makhuwa bari bano babe bakhuchendela khulyato ukhwama Tunisia nenga lisikhile nga bali khutsela nga bali ambu khwola Italy. Bane bano balome bali nibo bama mu Ivory Coast atwala ni Guinea. Era shibolekhana shino batabuye Lampedusa lunakhu lwesha lelo. Bano babolele balindi be Italy balinda khumetsi bari basimbuye babandu 45 ukhwama Tunisia ukhwabe ni babana bataru khusawa nga 4 tse kumutikhini. Bano baboyele bana makhuwa bari lyato lyawe lisikhile lufanyuma lwe kubewo kubofu khwitsa khumalilisa nga bosi babe khulyato bakuye mukunyatsa yani ubonyene baonelewo. Khusinzira khuwa ripota tsirusiwa ni kamatuli kaburawa ukhwama kumwakha okutandya khutabula sawatsi babandu babira 800 nibo bafilile khukunyatsa Atlantic nga bakhakao khubukha ukhwama ingachi wa Africa ukhwingira Bulaya. Atenga kebulafu elinambo khwakhoboselekho abundulo National Council of Sports kumutikhini kwesha yeroshi yamakhubanga isibula babenyayika 54 batsa khubanga bashikhila Uganda mu masindano ka Africa Motocross Nations mwinambo lye South Africa. Kamasindano kano kakhatandiye khulwakharano luno nga tsina khutse kumwesi 11 paka nga tsina khutse kumwesi 16 khuna khulwe khusabiti kumwesi kuno. Joseph Mukholi khakhwe bikali. Nemakhuwa kandi kebyekyiminyawo lunakhu lweshalelo niyesi barangirisa khukhwama mu National Council of Sports bamakho bandi basibula babafuka tsipikipiki 34 batsa khwituba mu masindano ka Africa akamanyikhane nga FIM Africa Motocross Championship nga kano katsa khunaniya khulunakhu lwa harano nga 11 paka lwa sabiti nga 13 mushirimba Cape Town South Africa. Bana Uganda bano batsa khwituba mu masindano ke khufuka tsipikipiki kakhali matwela ta umuli ni namo kakalangiwanga veteran class namwe kebasakhulu nga warerekho ni kebasoleli nga MX 500 670 cc MX 85 MX 125 MX 2 atwela ni MX ndwela. Linambo lya South Africa nilenyalisa khufura kamasindano kekumwiko kuwele akabano mwinambo lya Uganda mushabusi shegaruga. Khulwechiminyawo Joseph Muholi, telefaine bwamanyanga. Ate mukandi kebyekyiminyawo nga Uganda Christian University mubwimbi UCU iyembale ikhurengekharengekhera khuba mumasindano ka Eastern Regional League khusinzira khuyo uchirangira Robert Magomu alomari sawa tsikamani bakareye mukhwingisawo babenyayi bashakha. Joseph Mukholi akhuwe bikali. Nemakhuwa kandi kebyekyiminyawo atsitimu khwamano mushirimba shembale tsitsa khwinya mwituli lya Eastern Region Football Association lituli lya Bukedi tsananikhile khubanga tsirambako mulimo kwe khuwandisa babenyayi bakhenyaye mumupira kwe season ye kumwiko kwe 2023 2024. Robert Magomu nga niye mutwela khubarangirisi betimu ya Uganda Christian University lusacha lwembale akhulomela ari kumulimo kuno bakureremo kamani khubona ndi babenyaye babe babawandikhisange embuka eshili nobananikhe khuba ndi barekekhe timu ino isizoni itsa khubanga etandikha ngetimu yabwe yerekekhele bulayi. Shibulilo khuluno lituli ilimanyikhane nga Bukedi Group lilimo tsitimu itsolera shenda ukhwama mushirimba shembale nga muno mulimo tsitimu nga Mbale Garage, Score, Admin namwe Bugisu United, Bungoho South, Nakaluke Garage, Amos College, Uganda Christian University, IUIU namwe Islamic University in Uganda atwela ni timu ya Sky Sport. Khusinzira khubalolerera byekiminya baloma bari tsitimu tsino shenda singa tsiba tserekekhele bulayi tsinikha kamani khubaha etimu ndwela ikenebenge erangirira lituli lino lya Bukedi ibe ni habi yekhutsa khuminyawo chikhalawo tsitimu itsikhengile mu Big League season 8. Khulwekyiminyawo Joseph Mukholi, Terifayina yebwamanyanga. Khwasimye nabi kuka Joseph Mukholi khulwe khutabusakho tsinengekharengekha tsebyekyiminyawo ari mumakhuwa kefe keshalelo omulayi oshindi akhuna khalondo yebwamanyanga khutsa khubatsakamo ni khasitsa khebyemfuna oba khebyeliwumule khukhwokesa isambo yesi ibeyi yebibindi khukulamo mubutale bwa burawa ano mwinambo. Khano khatsa khubanga khutabuswakho ni Nora Nafuna era khakhuwe isambo yesi ibeyi yebibindu yimile lunakhu lweshalelo. Mwenayo bamasaba mwesizana n'abaganire mu kisinza kyeffe kyebyeriwumule. Ku kisinza kyeffe kino niyo mwesi kubonera ibbeeyi ebibintu bikali bidwera mu katale, era ng'esinganikira hano imwanyi iri kugula hagati y'esiringi 800 ni siringi 1000. Kino kimanyisa kiti imwanyi iba yikire kugula siringi ze hasi nabi. Ne ba BCU nga bano niyo bagula emwanyi ku balimi baloma bati bali nizimwanyi kilo 2,000,000 nga bano balinda katale k'ekibala kyosizana kamale kuterera niyo batunde imwanyi ino siringi zingali nabi. Neke kubone ibbeeyi y'ebibintu bindi ng'esiyimikire niriwumule. Kale eyo niyebeera ebbeeyi y'ebibintu mu katale owesizana wamu okwigattako imwanyi ikiro ikugula siringi 800 ni siringi 1000. Kubona ne kumugamba nasigale nga Nora Nafuna. Khwasimye nabi Nora Nafuna khekhubonera uni khalwe bamasaba. Inula yamanyana shesese simanyirekho gamba uba watsowa hueria nenga bakhubonamo byesi bakhubonamo nenga otsyotsotsowa kale niwole mbuka olomo ukhola sindu shosi nga kumusango bamba lumwana oyo ama mwana khwamanya khuri saliwo mulayi ta ninyo mukhale musyakhanga ari inula yakhola si yamenyana obe shilulu oba shana oba sambo tsinano nga uba mwana shikhulimo. Muryo balayi bashindira khuna khalondo yebwamanyanga nira ikhabi khubasima nabi khulwe khuchelani nase ukhwama endandikhile khuberwatsila mwishitsa shefe shinyowele paka sawa tsiratabuye khunzakamo iye shisitsa shekhabili nenga ishukhikalawo kesha yero tawe nga nawe khumanyisa khondi ukhwama tsina khutse kumwesi 11 paka nga tsina khutse kumwesi 12 ukhwama mushiro khusawa 7 wikhabewo khusima khwe TV yino nga bayinginiya befe iliyo byesi bakhung'onang'onamo nokhwiyongere khubakanisa bulayi nga mbawo shosi shiyambikha tawe ali shesi ngupilisa khuta khwibasa olukhwarurilekho tawe ne ukhabe ukhung'onang'onamo ebindu bya burawa khukharurilekho khwama sawa 7 tse mushiro paka sawa 10 tse kumutikhini nga bukhusha kama khuwa kefe kesho kakamira weneya Cedric Wenani mukone bulayi.